Wel, mae'n ddiwrnod cyntaf, so dyn ni bod yn gwneud llwyth o bethau o gyfarfod pawb, ti'n bod, freelancers yn cyfarfod y cwmni. Hefyd, da ni wedi cael cyflwyniad set, cyflwyniad gwisgoedd, di sôn dipyn am y goleuadau a hefyd colir. Da ni hefyd wedi darllen trwy'r ddrama, sydd yn chwip o ddrama awr a hanner. Mae Manon Steffan Ross di roi bob dim i mewn iddo fo, a wneud o teimlo mor Gymraeg a Chymreig. Dwi'n chwarae rhan Beranger, sef cymeriad sy'n ymddangos yn y dechrau yn eitha llwm a digalon, ond yn y pen draw mae o'n cynrychioli'r dyn cyffredin, os liciwch chi. Dwi yn chwarae Delyth yn Rhinoseros. O'n i di ddysgu hyn achos o'n i mewn yr audition efo Steffan sy'n cyfarwyddo, o'n i fel, mae mor mad bod y play ma amdan Rhinoseros. Oedd e fel, meddwl mae'n metafor yw. O'n i fel, oce. Dwi'n chwarae Mrs Eidion yn Rhinoseros, sef menyw canol oed sydd yn briod gyda Mr Eidion sydd yn gweithio yn rhan o'r swyddfa gyda prif gymeriad Beranger. Ac mae ganddi gath fach, a na ddim deud dim mwy am y gath eto. Dwi'n chwarae rhan Derfel a hefyd y Gweinydd. A dwi'n chwarae'r athronydd a nawr y dyn tan fyd. So fe'n hilarious, ydw i? Ronio! Ie. Mae'n gags beth i tair y dudalen. Ond un o'r diwrnodau cyntaf neisaf fi wedi gael. Dwi'n chwarae'r hen ŵr bonheddig. Dwi'n gobeithio cael gwared yr gair hen. Ŵr bonheddig digon da, dwi'n meddwl. Dwi'n chwarae Bowen, cymeriad o'r enw Bowen a'r siopwr. Mae'n ddoniol iawn ar adegau. Mae hefyd yn gallu bod yn dywyll, felly mae'r cyfuniad yna o'r llon a'r cerddi. Ond gobeithio bod nhw'n chwerthu'n hefyd. Ac wedi cael mwynhad. Heddon ni ddim lot o fwynhad. ni. Y ddau. Ie.